hari ini kita mau kasih keluar kayu, tapi di jalan mau kasih cantik dulu sapu, sebab sini banyak batu. Yang jadi terkendala ini sekarang nih batu di sini. Kalau tidak ada batu, wah, oke. Tuh sebelah bawah lagi isi kayu. Ini lori mesti mau ditarik pakai bulldozer. Kalau tidak, memang tak boleh naik sudah. Nah, nanti kita lihat bagaimana dia cara menarik itu lori. Ini tempat di sini saya kerja ya, betul-betul tempat kawasan ini ekstrim lah, batu, banyak batu. Ini yang tak boleh tahan kerja. Oke, kita lihat standby mau ditarik. Ini bulldozer mau susun lam dulu biar tak putus, cepat putus. Oke. Betul-betul berat. Ini bulldozer pun sekejap mau, sekejap tidak mau. Wah, tak mau naik kok. Tak mau naik kok. Betul-betul bahaya. Oke, sekarang kita coba wheel. Kalau di wheel mungkin boleh. Betul-betul ekstrim ini.
Try tarik lagi. Wait a minute. Bulldozer pun ditarik. Wah, ini betul-betul ekstrim. Sebab dia punya tanah ini lembek, jadi pasir, tanah berpasir. Nah, dorong lagi sama ini. Hajar terus. Nah. Tak tahu siapa yang kalah ini nanti nih. Lori hangkang lah ini macam. Jangan putus ya sudah. Kalau putus bahaya. Ini jenis batu ini. Ini susah mau pecah ini batu. Tuh banyak lah di sini batu. Ini betul-betul kawasan penuh dengan batu. Batu bulat lagi. Kalau batu yang itu dinding tidak apa. Oke lah, kita selamat lah kalau sudah sampai situ. Tapi ada satu lagi. Didorong pakai 2. Langsung tak boleh naik. Dia punya lam putus.
Ayo yo, ayo yo. Oh iya, putus. Lampu putus oh. Lampu putus. Inilah batu. Batu-batu besar.